Sing mayam ama leiba lam amakak lerami. Mafam asida mi taramde. Adubu sing mayam asigi maraktagi khwaidagi chaoba sing amakak yaurami. Hairiba sing asigi singmaida mi taba pangsaw sawdaba khul amakak lerami. Khul asida leiba khunja angang ahal naha pumba mathamoy yamna sengnarami. Mabuk mapaw ing tapnai. Maram asina khulsi yamna santi leiba nungayay phana panba haibadu oirami. Khul asida Khongsoi kauba angang amakak lerami. Khongsoi gini haibada mabuk natana kanamatasu leramde. Khongsoi lamhen tuhenba haina tanaba yadaba angang haibadu oirami. Mahakna migi mapot kaya thugaiduna mangta halami. Tasengna harabada Khongsoi na sangluba mafam khudingmakta mangta halamdaba yoramde. Matawasida mabuk hanubidu yamna wajarami. Khongsoi bu senabada angakpa phangna warami. Nungti numit khudingi khunja kayana mabuk hanubigi yumda laklaga Khongsoi na lamhenbagi matangda wa kaya hairami aduga masubu waru hairamlaga thina chaibirami. Asumna tawbasi toisilakpadagi upai leitraba mabokna asumna nongmadi khunja singda hairami. Khunja mayam aidi halso oire aduna aina isunupa Khongsoibu warakpasu ngamdre. Aina phana phu chaiduna nganglabasu mahakna karimata taba kauba maraitre. Mahakpu phajinabagi upai amata leitre. Aduna khunja mayamna mahakpu hatkera kaidauge haibano apambado tawiro. Mabok hanubigi wafum asida mayamdu tuminna ngaihakti leinarami. Mayamgi maraktagi amana asumna haraklami. Asuk mathong sadaba ngausinaba ngangsidi saroklabasu kayadi afaba oiroi. Ma amagi maramna khunasi nongmadi mangkiba soiroi. Aduna pikling asida hatuk hubana sumlani. Mayam kari khanbirike. Nupa sigi wafamsi khunja ataisu yaraduna imungda tumlaga leiriba Khongsoibu masa phaba nupa amana pamlaga puthoraktuna makhoi khunja mayamdu hanubigi yumdu thadoklamduna Khongsoibu puraga chatkre. Mabok hanubidi karisu haijaba ngamda mayamna masu puraga chatkibadu kaplaga yengjahorami. Khunya yorakpa matamda tumliba Khongsoibu matau karamna hasige haina khunja mayamdu watanarami. Kona thangda makhoigi singmai adudagi singlon ahumkhak chatlaga leiba guha aduda langtharaga halasi haina hainarami. Maramaduna khunja nupa kharadi asukpa mafam kaya lalaga tumliba Khongsoibu puraga guha adugi manak tamna chatlammi. Guha adugi manak yaurabada makhoina tumliba Khongsoibu guha aduda langtharamlaga makhoi harau-harauna khunduda halaklaga khunja ataida Khongsoibu guhada langtharamle Khongsoi sire haina hairami. Wafam sitabada khunja mayamdu haraubagi pankhai leramde. Aduna makhoina mayumda loijaba yumsa kaya ama hatlaga thonglaga numidangduda jagoi isei kaya tawraga achauba chaklen amakhak chaminarami. Mayam pumbana nungaiba phongdoknarabasu Khongsoigi mabokti masubu sikre khaluba matamda khangba ngamdana mathoi wana chakna ningamdana tengthana oina kapcharami. Asomdana kamdori ngasai guha manungda langthakiba Khongsoidu guha manungda asum lupthakibana isingi marol loiraduna kangphalgi lam amada taraklammi. Angakpani mafamsi hek yaubaga Khongsoi gyan taraklammi. Khongsoina mamit pangthorakpa matamdadi mahakki hek mathakta khara wangkhatna ising leiribadu uba matamda Khongsoi pakhatna thuna hogatlaga mabokpu kauraduna chelammi. Khongsoi pakhatna mathakta leiriba isingdu yenglaga chelakpa matamda uhodabadagi khara chawba nung amada thengjinduna khudi thirami. Khongsoina thengjiluriba nung adu masek mangal kayaga loinana masa yamna nanbi hanubi amakhak onthoraklammi. Hanubi asina tuduna leiriba Khongsoibu hugatpirami. Khongsoina kina asumna hanubi asida haraklammi. Nang kanano aibu thadokpiyo. Ai iboki manakta chatke. Aibu phabigano. Hanubi aduna amuk khummi. Hoi chatlo. Aina nangbu pharoi. Mafamsi guha manungni. Aduba nupa macha nahakna niyom lana hotnarabadi nahakna phanakana hotnarabasu guhagi mathak yauba sungamngamloi. Maduda Khongsoina kapli khummi. Adudi kamaina ai guha mathakta kadoino. Hanubina khummi. Adudi nahak ai tung ilao. Asi haramlaga hanubi chatpa hokre.
Khongsoisu yamna kina amasung hangoina hanubi asigi matung inaduna adum chatlammi. Asum lepa leita lakpana nungkuptana kuplaga leiramba lam amakhak yoksilaklammi. Lam asi hek yaubaga hanubina tuminna lepi. Khongsoisu tuminna leplammi. Hanubina khongsoi yenglaga asumna haraklammi. Yengu nupa macha nungkupsing asigi makhada fajaraba lei kaya satpa pambi kaya nanduna leiribani. Nungsing asi lauthoktrabadi mafamsi ningthiba mafam ama haibado uridoribani. Aduna nahakna nungkupsing asi loinamak nungthoklamu. Ado oirabadi aihakna nangbu guha sigi mathak yongnabu hotnabada mateng soidana pangani. Hanubigi wafam asi taba matamda khongsoi nungkup mayam adu matau karamna mathanta lauthokani khanba matamda humang anatpi kanglammi. Khongsoi wadi amata ngangda nungkupsingdu yenglammi. Aduga matin kut launa chaning yongna yosille. Aduga nungkupsingdu lauthokduna tapna tapna mafam amada pasillammi. Khongsoi numit kayani changna nungkupsingdu lauthoknabu hotnarabasu mafam adu asukki matik pak sabu maramna thabaktu machi irenglinglamde. Adubu khongsoi mayum haningbagi ikhau langbana maram oiraga tumba chaba karisu khangdana awaba leitana lepa leita thabaktu asum torpana mamai thangdadi numit kharanigi matungda loiba ngamki. Nungkup pumba lauthokpa loirabasu lei pambi dilaradana napi maka ama phauba hek thengnaramde. Khongsoi ikokoklaba lam adugi mayaida leplaga akoibaduda koyenginglami. Ngaihakki matungda karino khangdaba prok prok pok haibagi khonjel kaya amakhak tarakhi. Khonjel si hek taba loibaga leibak adudagi asangba mayol kaya thingalaktuna matomta jara jara chawkhalaktuna amadi wangkhalaktuna khongsoigi lengjum mapa phauba yoroklamlaga lepkhre. Madudagidi amuk ningthiraba lei kaya ama amuk pambi maraktagi ningthina satli. Tauriba matawasi khongsoidi gyanmen amata tadana tingak tingak leptuna lerami. Khongsoigi mitmang yamna nakna leina amada angang sabi amakak leng leng chatuna leribadu urami. Angang sabi asi leng leng tapna tapna chatlambadagi khongsoigi lengjumda phallauna songsilaktuna napkhirami. Matawasida khongsoi khanglaw lawgi tawba matamda angang sabi aduna hairaklammi. Nupamsa lawganu. Lawba haibasina nahaki khudongthiba mayoknaba natana nasa kanjanaba upai amata leiroi. Aduna nahak nasa kanjanaba upaidu aitake. Khongsoina kari upaino haina hanglammi. Angang sabi aduna amuk hairaklammi. Mi tadaba mi na yauba ngamdraba mafamsida mi leramlibadu madu hingsayatambani. Masina hak karigi khangdabra. Maduda mahakna haibuwa karigi iluriba. Angang sabigi wafam asida thak thak niklammi. Aduga yamna pakatna tapna amuk haraklammi. Adudi aidi matau karamna nathokani. Angang sabi aduna amuk haraklammi. Nahakna thengnakiba hanubido hingsabi amani. Yamna kuirabagi mamangda mitrang haiba miyoi kharana tunglam chatta mingonda amuk ayat apan awa anapi duna bagidamakta mahakpu guha asigi manungda nung olhanduna thamlambani. Karigumba soidana hingsabisi amuk olaklabadi guha asidagi amuk hanna thokpa ngamdana bagidamak malemgi mafam ataida haudaba guha manungsida khak hauba sidayai hariba layasi mitrangi nungkup kayana kuplaga hingsabi asigi lambi thalambani. Haujikti nahakna nungkupsingdu loinamak lauthokluраbanina hingsabi asigi lambi thingba ngamlaroi. Mahak nathokiba tabani. Khongsoina mathoi wana amuk hairaklammi. Hingsabi asidi mafam asidagi thokidanaba upai amata leitabra. Angang sabi asina amuk khumlaklammi. Lady Legani, Aduba Nahakna, Tauba Namgadra Haibadi Kangde. Maduda Khongsoina, Singnaba Latana Kummi. Ay Namgani, Soidanamak Amgani. Angang Sabi Aduna, Amuk Makatar Lami. Pare Pare, Guha Sigi, Mapamamada, Karakutpa, Mapamakak Labani. Akutpa Adugi Manunda, Achauba, Sahing Sahaba, Mirang Amakaklay. Hingsabiduna, Harauba Pungdukpoina, Mirang Sida, Nahakpa Pisagadoribani. Hingsabi aduna mirangdo hodoklingi matamda nahakna hingsabidu ko maduda intharabadi
mirang aduna hingsabidu soidanamak sakrani madugi matungdagidi nahak guha asigi mapalda thokpa yaragani khongsoina wangangi haina hek torpa matamda tunglomdagi hanubiduna kauruklammi khongsoi hanubigi khonjeldu taba matamda khangboi lakpoi matunglomda thuna yangna ontoktuna khanghai khangjin oina hariklammi kai haige hanubi aduna hariklammi nupa macha kaidorage ipa pakhalidubu kari torabage haujikti nahaki thabaktu loirabanina guhasidagi thokpa yarani lao ai lambidu taage aigi tung inaroko asi haramlaga hanubidu chatpa hokre khongsoi su hanubigi matung inarami khongsoi gi lengjumda angang sabi dusu adum napli asum lakpana akutpa mafamdu yogadaba khara walinge matamda hanubina khongchoida asumna haraklammi nupa macha nahak mafam sida ngahaktang leramu asi haramlaga hanubidu chatkhirammi khongchoi tumina leptuna lehowi aduga hanubidudi khongthang yangna gam launa chatkhi tanja aduda angang sabi aduna amuk haraklammi onthok asu pangkhre takon pamacha pangano hingchabi asigi matungda inongne khongsoi su angang sabi asina haibagi matung inna khongthang tapna makhol thokhandana inaraklammi hanubidu kom adugi mapalda leplaga leramki khongsoi su hanubigi matungda tuminna leplaga lerammi handaksu angang sabina tapna haraklammi intharo ne nupa macha khongsoi du yamna kina makhuttu thak nippa makhai hanubidu komda inthanabagi damak makhut ani du tingthoraklammi adubu inthabadi ngamlamde matamasida angang sabi aduna khoichonggi lengjumda yamna kanna chiklammi khongsoi su chaina aduna maram oiraga kanna lauraga hanubi adu khangin inthakhirammi hanubi du mirangi manakta tasinduna mirangi machinjak oikhirammi khongsoi su chaina adu pharaktuna mafam adudagi thoraktuna lei salhauriba mafam adomda laklammi lei satpa madu yorobada khongsoina phasakhraba lei amakha khallaga heklammi aduga angang sabida hairaklammi nungsiraba aigi marop haujikti ai guha asidagi matau karamna thokani haibado takpiro ai yumda haninge ibokto yamna uninge maduda angang sabi aduna awang maikai pangna chatlu hairammi khongsoisu awang maikai pangna asum chatlammi asum chatlaga lei satpham dulu silaktuna khara chauba nung amakhak thengarami angang sabi aduna nungdu machi khajiktang lengo haramlaga khongsoigi lengjumdagi laina amatamna chongthakhirammi adudagidi khongsoina nungdu machi khara lenglammi nungsi hek lengbaga mathaktagi thaurigi kairak amakhak taraklammi khongsoi angang sabi aduda nungsine nglamlaga thaurigi kairak aduda kakhalaklammi asum kakhalakpana khongsoi ahoba makhul amada phawgalaklammi mafam sidagi hek phawgalakpadagi khongsoi napi singnana thalaba mafam singmaidu yoroklammi hek kakhalakpaga ahoba makhul adusu matomta menkhirami khongsoina mamai leithorakpa matamdadi guhadu ising pik thana yauraga leramki guha aduda haifet inglamlaga khongsoi mahaki khul adu tamna laklammi asum lepa leita chatpana khongsoi mahaki khuldu yoksilakki khongsoina mahaki khul yoksilakpa matamda mahaka thengnaba mi khudingmakna kiraduna question chenarami mayamna chilebagi maramdi asibagi thawai halaklek khanduna kiraga chelibani adubu khongsoidi karisu khanglamde khongsoy mahaki mayom yoksilakle mayom yoksilakpa matamdadi mi khara tillaga lerami mayamdu khongsoy halakpa matamda angakpa phaunarami khongsoina asum changlakpa matamda phi angauba amana kuptuna leiba mi amakhak uraklami madu ubada khongsoi singnaba amaga loinana thuna sangshinduna phidu haiduklammi matamduda mahaki maboktu thawai yaudrba haksang oiramki khongsoina mabokpu konsinduna kapsarami kapna makhutta pairiba sidayai hairiba leyedu ningsinglaklammi lei asina asiba mibu soidanamak hingan lei asina asiba mibu soidanamak hinghanba ngamgani haina khongsoina sena thajarami aduna khongsoina lei adubu mabokki manaton mayada thamlammi phana koina leidu thamlabasu mabok adudi karisu toruklamde adubu ngaihakki matungda maboktu lok khangkhu khuraktuna mamit pangthoraklammi mabok hanubidusu masu khongsoibu uba matamda yamna harawrammi numit asidagi hauna khongsoi amuk hanna ngausinnaba tawduna mabok hanubiga ingna sikna nungayai fana panki hauzik amuk taminarasi
Phungga Wari Mitsuyana Mingsel. Yamna kuiraba matamgi mamangda achikpa mafam amada naha oiriba nupa amaga magi nupiga lerami. Mabanigi machanupi apikpa amasu lei. Makhoi anina makhoinigi machadubu luna amadi nungsina tawjarami. Makhoina leiriba mafam adu Khutsuyama kawi. Matam aduda nupi machadu yamna angang oiri. Mapadu achauba sahar Japan gi konungda thabak amagidamak chattaba yadaba matang haibadu oirami. Mama machadugi oinadi chatkadoriba mafamdu yamna laplammi. Maramaduna mama amadi machagidamak phajaba khudol purakke hairamlaga mapadu mathanta chatkhirammi. Mamadudi thangnaba khuldu natana atai atoppa arapa mafamda amuk phawba chatri. Aduga magi nupana yamna sangba khongchat chatkibaduda masada akibasu phawrammi. Aduga amuksu ANGAKPA asauba saharda magi nupadu ihan hanbo oina chatpani haibasi khalluba matamda chauthokchabasu phawrammi. Matamna sum haukiduna haujikti mahaki nupadu halakpagi matam oiraklammi. Angangdu mamaduna khwaidagi phajaba phijol setpirammi. Aduga masamakna magi nupana pamjaba higok machugi yamna phajaba phijol setlammi. Nupi asina magi nupa asoi angam yauduna halakpadu uba matamda yamna haraujirami. Aduga mahaki machanupina kuba khuraga noklaga mapana magidamak lerakpa sanapotsingdu yenglaga harauna laujirami. Nupaduna magi nupida hairaklammi. Aina nangidamak yamna phajaba posak amakhak purai. Masi mingsel kawi. Yenguse. Aduga madugi manungda kari ubage haibado hairao. Nupaduna sit nanba ugi upu angauba macha amakhak piraklammi. Upudu hangdukluba matamda koiro koiba posak amakhak yaurumki. Nakan namada lupa machugumna angauba machu kaya tairi. Aduga uchek amadi laigi maongda leitieng kaya su hakli. Aduga nakan namadana irang langna taseng lammi. Mamaduna mingselduda yamna harauna amadi yamna ngakna yengi. Mingseldudagi ya katak tauba taraw pamit harauna nokpa saktam amakhak urammi. Nupaduna nupiduda hanglaklammi. Kari uge. Nupiduna khummi. Masak phajaba nupi ama aingonda yenglakpa ui. Aduga wa ngangbagi mawongda masinsu lengi. Aduga aigi sigumba higok machugi pirolsu seli. Nupaduna amuk khummi. Karigino aduk amna pangidubo. Nangna uribado nasagi nasakni. Aduga nupadu magi nupina khangdaba karigumba khara khangba ngambadagi masana chauthokchaba phawrammi. Aduga amuksu haire masini mingsel hairise. Sahardadi mipum khudingmakse masigumba loinamak painaribani. Adubu akhoi swaidadi masigumbasi mamangda amukta ukhidri. Nupidu magi khudolduda angakpa phawrammi. Maramaduna numit kharanidi mingselduda yengba ngamde. Magi damaktadi mingsel ubasi maduna ahanbani. Adubu ikui kuidana mingseldu upu manungda hapsillaga nupidugi maru oiba potchai thamfamda cheksinna thamki. Matamsu asum haujinki. Matai manaw adu harauna adumak hingli. Makhoigi punsida hena nungaiba mangal haplibasi makhoigi machanupiduni. Angangdu chaurakpa matamda mamadu aduki matik mali. Masagi mathau masak khangi. Yamna nungsi maramaduna mipum khudingmaknasu angangdubu yamna nungsibirami. Angangduna charoklaba phawba mamaduna mingseldu seksina thamlammi. Amaromda mingseldu sijinaraga masana masabu chauthorakkani napal tawrakadra haina kibadagi machanupidagi lotlibani. Mingseldugi maramda kanadasu haide. Aduga mapadudi mingseldugi maramda loinamak kawkhirami. Aduna machanupi adusu mamagumna ichamchamna masagi phajabagi maramda amadi mingselgi maramda karisu khangdana adumak lerami. Adubu asumna asum makhoigi apikpa harau tayamna leramba imungsida akiba laibak thiba thodok amakhak thoklare. Ingtappi minungsi leibi mamadu yamna kanna narami. Machanupina mamadubu yamna nungsina cheksinna mamabu ayuk nungthil numidang senajarami. Nongmagi mamagi anabadu asum lusilakhi. Mamai thangdadi mamadu sirani haibasi masana khangjarami. Matamaduda mamaduna mahaki macha amadi mahaki nupabu thadoklamnani khanglakpa matamda aduki matik awabana thalami. Aduga mana hena khwaidagi waribasi
mahakki nungsirabi machanupi adugidamakni. Mamana machanupibu koksillaga asumna hairammi. Aigi nungsirabi ichanupi, aigi anabase nangsu khangliba natra. Yamna thuna nangi baba amadi nangbu thadoklaga chatkrani. Aduna nang aingonda wasao. Aina chatkraba matungda nang masigi mingsel sida ayuk nungthil numidang adumak yenglaga leigani hayo. Masida nangna aibu uba phangani. Aduga aina nangbu adum yengli haibase nang khango. Masi hairaga mingseldu mahakna losilliba mafamdudagi lauthuklaga machanupida pirammi. Nupi macha aduna mamittagi mapi taraduna kaplaga wasaklammi. Ngaihakki matungdadi mamadu adumak sikhre. Haujikti haiba inbi mathau masak khangbi machanupi si mamana aroiba oina hairamba wahidu kauramde. Nungtigi ayuk nungthil numidang khudingi mingseldu losilliba mafamdudagi lauthukloraga pungning changna yamna kuina yenglaga lerammi. Maduda mahak magi laikhidrabi mamagi nokpagi saktamdu urammi. Kusu taiphet taba aswanba mamagi saktamdu nataba mamana hana naha oringagi fajaraba saktamdu oina urammi. Asumna nongmagi mamabu yengjaraga hinglammi. Magi punsida awaba khudongthiba khudingmak ngakthokpinaba mamada loinamak haijarami. Machanupiduna khwaidagi haraujabadi mingselda yenglaga asumna leijaba asini. Asumna machanupiduna ayuk nungthil numidang khudingi soidabida mingsel adubu yengba amadi wari sabadu uba matamda mapana nongma madugi maram hanglammi. Machanupiduna maduda kumlae. Baba, aina numit khudingi mingsel sida yenglibase imabu unaba amadi maga wari sanaribane. Aduga mamana siramdai matamda hairambadu machanupina mapada loinamak tamlammi. Aduga machanupigi isam chamjaba thajaba haiba inba maongdu uba matamda mapadu mamittagi mapi taraklammi. Mahakna mingsel aduda uriba saktamdu mahak masagi saktamni haibasi mapaduna machanupida haidokpa ngamjaramde. Mahaki minungsi Chaoba isam chamjaba maongdu nongmagi mahaki mamaga asum hena hena manarakhi.